Kirjainikin on sinne, kun olet sillä tavalla lukusta sen asti. Et sä käy nyt kyllä. Ja jagab kõik mu taskud lisaks selline, kui valla tõmmatakse. Jalgades kinni tõmmab maha tast, et on liikune. Mitte maha tõmbavad? Siin mu põnev umbra teevad. Jumala huvitav enda see. Ja kõik asjad jagab üks haaval. Ühe lehe haaval jagab vaikselt. Jumala huvitav enda. Mingi teist mingi boheema, järjest annan asju, ise pärast üles pole tagasi jälle. Mõnes on tavaari, asjad taskud asjad nii täiselt. Käes kinni tema kallu ja ongi käes. Kommi jagab. Käemastav tegelud. Nüüd raudselt lõpetab ka seal. Nüüd on Priidi tegu ära võtnud, miks saab olla. Nah, tõmmati maha ära ka.